Wona mndru mwendza montre mbi, yenda wonayi, yatrendeya ye montre ya fundi Djibril. Ye montre iyo mbi. Ye montre iyo mbi. Montre ya 1 heure de temps yahisa minuit. Djaparo ne hadisi. 1 heure de temps yahisa minuit. 22 heures na pvala ngiyo minuit. Ye pvanu 22 heures, inu minuit. E montre inu mbi. Hata, ndjaparo ne hadisi. E fundi wa ina montre mbi. E fundi wa ina saya mbi. E saya inu. Ye montre inu hwenda nayi. Ye montre inu hwenda nayi. Ayibo, ndjaparo ne hadisi. Ah, wotsoka inu minuit. Subhanallah. Fundi nareza to numéro 3, sha hakika. Ye mndru pvoko yetso baki na 2 minutes. Yo kayipvunguza ya hadja 1 minute, sha yetso heya 5. Ndjaparo ne montre, yitso avance, yetso do reculer. Le montre mal dans ce ballon. Le montre pvoko yetso do reculer ye dingo. Yetso ka 1 minute, yo kayiredje, yotso rudi yende 2. Hayi, e inu ye kayipvunguza, ipvanu ye montre yitso upvunguza, yitso avance, sha yetso do reculer. Ndjaparo ona, mndru mwendza montre mbi, yatrenda fundi Djibril. Ayibo, subhanallah. Ye montre ya inu mbi. Ye montre inu mbi. Fundi naripveze ridje harimwa e numéro 3. Ika nganyi tayari ngaridjo harimwa e numéro 3. Bismillah, numéro 3. Batsi bakisha na dakika ntsashi, 5 à 6 basi. 5 à 6 minutes dans le montre de Cheikh Djibril. Naam, narendza tu. Ye numéro 3, o mwezi wa Muharram. Unu ndo mwezi, na mnote apvo, mwandzo mnote, numéro 3. O mwezi wa Muharram, unu ndo mwezi Mnyezi Mungu yahifadhwi le djahazi la Mtrume Nuh. Tsi bahi, ndeze ntsuku 10 za mwando, ndo wakati le djahazi landiso heya pvo dju, ye mwezi 10 ila riko hambwa nde Ashura, le djahazi listawi pvo dju, Mnyezi Mungu yahifadhwi wandru wako harimwa le djahazi ilo, yarihifadhwi ye zinyama zakaya pvo, yarihifadhwi ye owabaye waka udja warizaye, ndo mwezi wa Muharram, tsi bahi ndeze ntsiku 10 za mwando za ho mwezi wa Muharram. Allah. Numéro 3 na mnote. La ilaha illa Allah. Bon, numéro 3. Owaka udja wazaye dunia inu, ye bateau ya Mtrume Nuh, udwesha nde bateau, yo nde yavinge dunia. Ye makafiri waka hangamiziwa. Mnyezi Mungu abuwa ze mbingu, ye mvua idzubu, ze arudhwi zipasulwa, ye madji yaheya, kapvatsi pvahanu, wandru ngwafao. Bahi le djahazi, yaani nde markabu ye bateau Mtrume Nuh yapashiya, ila yavumbulwa harimwa Yasini ye aya ila, bahi ndeze ntsuku 10 za mwando zinu za ho mwezi wa Muharram, ndo mwezi wa Muharram ndo wakati Mungu yaka usauver owandru wao. Hawasauver randzi mwando warenge ena ho baharini. Ye dunia itsoka madji marufu. Bofu, badi ula mwezi wa Muharram ngona habari. Bofu, kweli unu ndo mwezi wa Mungu. Ndja mwambia nika mtrume amba shahrullahi. Wana baka unu hambwa ndo mwezi wa Mungu. Shahrullahi, mwezi wa Muharram. Nga wandru watru bofu. Mimi nikado rendre compte ye maha yapvira. Wana pvanda kundjoka udji concentrer no mwezi unu. Sha pvanu mimi, mi tso isha ye Ashura bahi ye tumu ya Ashura. Sha mi, mi tso isha uka omwaha wa nyumeni udja. Mi tso renga uka ndo omwaha wa nyumeni, premier Muharram. Sha omwezi uwo ze ndrongo zinu. Leo bofu ngile wahanda ndjoka udji concentrer. Wallahi ngami sûr ka ngapvo wadzadze yapvo na wababa, hata wababa na wabaye, wadjo uza mba watejemu na commentaire ka bofu c'est vrai. Leo handa ndjoka udji concentrer no mwezi wa Muharram, no utukufu, ne ze kheri, ne ze baraka, uka mi ndjaka uzidjuwa. Ah, mimi leo handa, mi tso isha Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mi tso isha ze ntsuku 10 za ho mwezi wa Dhulhidja, sha inu ya ho mwezi wa Muharram, mi tso isha uka nde tumu ya Ashura, sha zinu, bofu, ah, mi leo handa ndjoka udji concentrer. Leo handa fundi unipvenuliyao ze ndrongo. Apvasa inu, ye semaine inu ngamdjo dji préparer bo fundi. Apvana pvahanda bo nelewa uka o mwezi wa Muharram tsi mwezi wa mzaha. Hayi. Yiwa, zinu piya, unu ndo mwezi wa Mungu, uhambwa ndo mwezi wa Mungu. Ndo mwezi wa Mungu. Wallahi ngami sûr ka ngapvo wandru yapvo wadjo uta commentaire bo fundi, c'est vrai. Apvasa inu ndapvo nitsodjipangao be Muharram yiko pvira tu, mi tso amba unu ndo mwaha wa nyumeni udja, au ye Ashura idja tsi fungu, basi ba ye ze ndrongo zinu, uka mndru adji concentrer yaombe Mungu, yafanye ibada, yafunge tumu, yafanye, Zentsu zindrongo zinu ka unu ndo mwezi mhuu, wamba unu mwezi wa Mungu, mimi mapvaha ndapvo ndjoka udjipréparer. Ambe mfundi, mi ndjaka uzidjuwa, sha pvaha, c'est vraiment, je vais, ah là là là. Ah, wendji ngwadjo amba non, ça m'étonne maintenant. Mais maintenant, ça m'étonne, ça m'étonne maintenant, le mois de Muharram, maintenant, je vais commencer là. Ah oui. Fundi, na nipveze nende, numéro 3. Shele baza minutes ngazo zahisa, zibaki 4 minutes. 4 minutes. Haya. Ye numéro 3, Mnyezi Mungu hahifadhwi Mtrume Nuh ne le djahazi o mwezi wa Muharram, ze ntsuku 10 zinu, le djahazi ladisoheya pvo dju, ye mwezi 10, 10e jour, le djahazi liheya harimwa mlima wambwao Judi. Uheya harimwa mlima wambwao Judi, iho Iraki, mdji wambwao Ninawa, apvasa uhambwa Mosul, dans l'époque de prophète Nuh alayhi salam. واستوت على الجودي. السفينة استوت على الجودي في شهر محرم. في شهر محرم استوت على الجودي. سبحان الله. هذا الشهر العظيم محرم. حفظ الله يوسف من البئر. نجى الله يوسف من البئر. رد بصر يعقوب. سبحان الله. ونجى نوح وقومه والسفينة في شهر محرم. سبحان الله. Hayizo, omwezi unu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahifadhwi Mtrume Nuh, hamhifadhwi Mtrume Nuh alayhi salam, ndaye no wandru yawo. Aweka wandru waka wafu le djahazi, djoka rifu sontsi pia, djoka rangamiya. Uka wandru waka udja wazaye dunia. Ika le djahazi likalifu, karidja djola nyama tsena. Besho wandru wavuku, wazama, wadzama, wandru waheya pvo dju, le djahazi lizama, yeridjo lenda, woko ze mbe zikayao, ze mbuzi zikayao, hayina ye mbe ndrikao, ezi nyama ziko rilao, ze nkuhu, ze mbuzi, ze mbe, zo waka uzihifadhwi, ridje rido hula, wadje warizaye ne zindru zo pia. Omwezi wa Muharram, unu ndo mwezi Mungu yaka uhifadhwi ezi nyama. Ewa, unu ndo mwezi Mungu yahiprotéger ezi nyama rilao, ze mbuzi. Djoka zizama harimwa le djahazi, hazihifadhwi ridje rido hula. Hahifadhwi wabaya hatru waka udja warizaye. Nde aya ilo harimwa Yasin, Mnyezi Mungu yahamba, وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Harimwa ze miujiza za Mnyezi Mungu habaliya o wabaya hatru, harimwa le djahazi, markabu al-mashhun yaka plein, yasheheni idjaza wandru ta plein. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Eka rika utsaha, rako, djeli rako tsaha, ratso wazamisa pvapvo, watso dzama pvapvo baharini wafe. إلا رحمة منا ومتاع إلى حين. Sha nde ze rehema za Mungu, hazipveha. Omwezi wa Muharram, hawaheza pvo dju. Na pvo le djahazi lika ho baharini un an, plus ya 10 jours. Le djahazi likaya un an dju ya madji, ye dunia itsorendeha madji. Ye dunia inu itsorendeha madji marufu. Wandru wazama wafu, o wabaki ndo walo harimwa le djahazi. Libaki harimwa madji un an, ya watsoka udola mba hindru lo harimwa le djahazi. Hayini mba hindru wala unde lo harimwa le djahazi lo. Wabala shahula dola wata Mungu wahifadhwi, bahi ze 10 jours, izo nde pvo landisoheya pvo dju. Nde ze 10 jours za ho mwezi wa Muharram. Yo nde dimanche lidjao. Nde dimanche lidjao. Leo dimanche. Bahi nde dimanche idjao. Randisa we premier Muharram. Eka mwezi wone he samedi. Eka mwezi wone he samedi, randise dimanche Muharram. Wan, bahi nde yo djao. Basi ndo wakati le djahazi landisoheya, leheya hamba 10 jours, landisoheya pvata, ye mwezi 10, ila he tumu ya Ashura, listawi pvo dju liheya, wandru wadzubu, ezi nyama ziheya, Mnyezi Mungu hadju, ye madji yala yaka uhuma harimwa ye dunia. Mnyezi Mungu hambiye ardhwi, وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي. Mnyezi Mungu hakambiya ze mbingu ziheze madji yahayo, ye ardhwi ivure madji iredjeze, ye ardhwi iredjeye normal, ye dunia iredjeye normal. E izo ndi, ndo mwezi wa Muharram. Yo nde mwezi wa Muharram. Ye ardhwi iredjeye normal, ye madji yadzube, ya hala yalo mbinguni yaheye, ye ardhwi iredjeye normal. Ndo mwezi wa Muharram. Subhanallah al-azim. Ndo mwezi wa Mungu watukufu. Ndo mwezi wa kwahini dua waomba yetsoka kabuli. Muharram. Mwezi wa Muharram, hayina dua waomba yetsoka kabuli. Ndo mwezi pvoko kanga we mwade mndru tso hundro nono ka wo Mungu. Ndo mwezi pvoko hambilwa, ndo mwezi wafunga tumu za suna, baanda he Ramadhani kapvatsi yatrende mwezi wa Muharram. Mtrume hazamba. Baanda Ramadhani, kapvatsi yatrende mwezi wa Muharram. Harumwa tumu ya suna. Ndjema nyitukufu hamu. Kapvatsi. Baanda he Ramadhani ndo mwezi wa Muharram. Subhanallah al-azim. Haya, yo numéro 3, fundi la ibezana za tuba tsibakisha na 2 minutes. Il reste 2 minutes. Ewa, 2 minutes qui restent. Numéro 4. Wofu beza numéro 4, na mbeze mnote yapvo numéro 4. Numéro 4. Unu ndo mwezi Mnyezi Mungu yangamiza Firauna, yahifadhwi Mtrume Musa, ndeno wandru wahahe, Mungu yapasua ye bahari. Ndo mwezi wa Muharram. Ikao ndo suku ridjo ufunge tumu ya Ashura. شهر محرم الذي نجى الله موسى ومن معه أغرق فرعون. Omwezi wa Muharram unu, Randisa ye dimanche, unu ndo mwezi Mwenyezi Mungu yangamize adui mhuu duniani Firauni. Unu ndo mwezi Mungu yakauhangamiza Firauni. Unu ndo mwezi Mtrume Musa yakaureme mbude bahari ipasuhe, ili Mtrume Musa yapvire nde nondo hahe, Mwenyezi Mungu yangamize Firauna, areko ufunge tumu ya Ashura, hapvo Mwenyezi Mungu yahifadhwi Mtrume Musa, ne le bala Firauna. Numéro 4. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Musa. Mwezi wa Muharram. Tsibaki nde ze 10 jours za mwando. Les premiers 10 jours za mwando. Firauna yaroha ndaye no wandru wahahe ne le jeshi, wende wauwe Mtrume Musa, wangamize Mtrume Musa. Mwenyezi Mungu yambiya Musa, "واضرب بعصاك البحر." Renge mbuda yaho, mbuda yo bateau. Renge bateau yo muri wolo no, harimwe bateau ile. Bakera iyo mbuda iyo bateau, اضرب بعصاك البحر. Rema ye bahari iyo, Mwenyezi Mungu amba, "فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم." Ye bahari ibuha ndziya 12, 12 rues. Rues. 12. Kaidjabuha ndziya ndzima, ye bahari kaidjapasuha ndziya moja, c'est pas rue moja, 12. Mwenyezi Mungu amba, "فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم." Ye bahari ipasuha mbili 12, ili wandru wadjo upvira vite fait. Wako waka wendji ndawe na Musa. Waka 600 000 personnes. Yewa, wandru wadunga na Mtrume Musa, waamini, waka 600 000 personnes. Zo imagine mara ndraru. Halafu ngodjo ke bahari ibuha ndziya ndzima kwana wahi wapvira, ngwa wendji. Mwenyezi Mungu hapasuwe bahari haibuwa 12 rues. Haina kabila wapvira ndziya ndzima hao. Ngudja bari mwe Kur'ani, "فانفلق." Ye bahari haipasuwa, haikata. "فكان كل فرق." Haina ndziya ndzima, "كالطود العظيم." Hama milima, mauri majabali. Hapasuwa. Ndo mwezi wa Muharram. Unu ndo mwezi Mungu yapasuwa ye bahari. Yaifanya ndziya rues, 12 rues, yaifanya ndziya 12. Subhanallah. Wandru wakaupvira bo mze, Mtrume Musa yapvire nde nondo Mungu wahifadhwi. Mwenyezi Mungu yakaudzamisa Firaun. "ثم أغرقنا فرعون." Mungu akumdzamisa Firauna, yamwangamize ho baharini ho yafe. Izo piya ndo mwezi unu wa Muharram. Ritso wandisa wo dimanche. Ndo mwezi wa Muharram. Allahu Akbar. Muharram al-Asam. Muharramul Muazzam, ndo mwezi wa Muharram mtukufu. Shahrullah, ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu. Shahrullah, ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu. Shahrullah, ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Iyo numéro 4. Fundi, tsibakisha na 2 minutes. Naripveze rende. Mndru natriye commentaire yapvo yandzihe ze nne nazivumbuwe. Mndru napveza triye commentaire ngamwendo numéro 5 apvasa. Ndo numéro 5. Tsibakisha na 2 minutes. Ngamwendo numéro 5. Mndru nantriniye ze nne nazivumbuwe apvo vite fait. Numéro 1, zadjiri mwezi wa Muharram. Numéro 2, zadjiri mwezi wa Muharram. Numéro 3, zadjiri mwezi wa Muharram. Numéro 4. E numéro 4 ndiyo, Mwenyezi Mungu akausauve Mtrume Musa no wandru waamini, yangamize Firauna wo mwezi wa Muharram. Izo ndrongo ndziro, Firauna yadjirende ukaye Mungu yena majeshi, adzamisiwa. Yo tsi pas facile, bahari ikatwa, unu yo hambwa shahrun najat. Ndo mwezi wa protection, Mwenyezi Mungu ahifadhwi ye ziumbe zahe. Ahifadhwi Musa, basi ika hauparisa ngofanyo ndjema mwezi wa Muharram, yo huprotéger ne maadui, hautolea ze husuda ne masahiri zembi, shahrullah. Ndo mwezi wa Mungu, ze dua za mwanadamu zuka makbul, yo hutolea ze husuda, ye masahiri, ze blocage. Unu mwezi spécial bo mwanama. Numéro 5. Amvumbwe numéro 5. Ba tsibakisha na 2 minutes. Tsamba nambeze mndru natriye commentaire yapvo yanandzishiye, ze nne nazivumbuwa yapvo. Yandzihe uka numéro 1, ndrongo fulani. Numéro 2, ndrongo fulani. Numéro 4, ndo sha mndru nado timizi. Eka hamba exemple numéro fulani, ya Nkuba, Mwenyezi Mungu hamredjeza ye matso, harudi tsena haombelwa wana hahe dua, wasamihilwa, harudi hakahonana ne mwana hahe Yusufa. Mndru nado timize namna ze ndrongo. Mndru atsambe ndzima basi hafanya bref. Mndru atsambe en bref. Mndru atsambe en bref. Mndru nambe piya namna ze habari, mndru yalitsanganya. Uka numéro combien ya Nkuba, Mnyezi Mungu amredjeze matso yahe pvo yakaya hafa, harudi haombela wana hahe dua Mungu awasamihe madhambi, harudi hakahonana ne mwana hahe Yusufa baanda ya 40, Mungu akaurudi amtsanganye ne mwana hahe Yusufa baanda ya 40. Mndru yambe namna ze habari. Haya, numéro 4, ndrongo fulani, fulani na fulani. Numéro 2 fulani. Numéro 5, ba tsibakisha na 1 minute. Numéro 5. Muharram. Ndo mwezi wa Muharram. شهر خلق الله آدم. Oh là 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 là. Tsamba ze secret za Muharram ngizo 10. 10 secret. Numéro 5. Ndo mwezi Mnyezi Mungu yaumba mbaba hatru Adam. Oh là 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 là. Fundi, شهر خلق الله آدم. Ndo mwezi Mungu yautsungua, yaumbe mwanadamu. Kadjatsunguwe Ramadhani, kadjatsunguwa Shawwal, wala Dhulqaada, wala Dhulhidji, wala Swafari, wala Rabiul Awwal, hatsunguwa wo mwezi wahahe yeye, yaumbe mwanadamu, Adam. Adam. وإذ قال ربك للملائكة. Ndo wakati Mnyezi Mungu yambia e malaika, إني خالق بشرا. Ngamuumbo mwanadamu, من صلصال, ha kafu. Nisiumba mwanadamu ha kafu. Malaika waumbilwa. Edaika haka urumwende yarenge le kafu qualité. Mnyezi Mungu yaumbe mwanadamu. Tsi bahi hamuumbu ho mihono yahahe. Omwezi wa Muharramu. Pvanu wodo ishiya Mungu amba hadjailiya ndrongo. Inu Mungu kadjamba hadjailiya. Pvanu wodo ishiya uka kun fayakunu. Mungu yetsu hamba zidjiri. Inu kaidjaka kun fayakunu. Mwezi wa Muharramu houmba Adamu, kayaka kun fayakunu. Tsi nda ila udungo ishiya uka, eka Mungu ngwandzo ndrongo yetsu hamba zidjiri, zidjiri. No. Inu kaidjaka ila kun fayakunu. Alaguwa ka nitsaha ndrongo fulani zikaye, zikaye pvale. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, hamba خلقت بيدي. Hamba tsiumbu he mihono yahangu mimi. Je, Mungu kadjamba Adamu kakaya yakaye? No. Mnyezi Mungu hambiye daika yende yarenge kafu, udongo kafu, yo terre, kafu, ndo mwezi wa Muharram. Ndo mwezi wa Muharram. Ye daika yende yarenge kafu, udongo, hambilwa yarenge harimwa ze côté zahe ardhwi. Ilo wanadamu wake couleur, vwa noir, vwa blanc, vwa rouge, vwa, ani ngapvo qualité, ngapvo mkudu, ngapvo mudu, ngapvo mshokola. Hauka le kafu, ye udongo, ye terre, uterre ile irengwa qualité. Ye daika yende yarenge terre yaka noir, yarenge terre yaka nyekundu, yarenge, ili wanadamu wabihanyihe le kafu. Le kafu libalwa lidja, Mnyezi Mungu, he mihono yahahe yeye. Omwezi wa Muharramu. No. Omwezi unu, ngaudjoka uni dépasser ze limite. No, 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 no. Mngu nariyehe na moyo, yarinike nvuu na djitihadi ya ufanya ibada, na urenda ndjema, ya usaidia zirewe, maskini, mayatima. Allah, Mngu narinike djitihadi exceptionnelle. Mngu naridjaanlie mndru ashinde afunge tumu za suna. No, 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 no. C'est mois spécial. Kweli Mtrume hamba unu ndo mwezi wa Mnyezi Mungu. No, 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 sans doute. Sans doute. Yeka mdjelewe mana Mtrume yamba unu ndo mwezi wa Mungu. Raha, bofu, pvanu ngami harimwa 5, randja waswili 6, wala 7, wala 8. Ngami harimwa ze 10 choses za Muharram. Mi tsamba 10 choses, pvanu ngami harimwa 5. Raha ndjadja 6, wala 7, wala 8, raha ndjadja yo, ngami harimwa 5. Yeka mdja sante uka kweli unu ndo mwezi wa Mungu. Kamdja sante eni, ani muzisome, ya sante udjo tadje, mwa tsakum. Rasaka mwa sante uka bofu, kweli unu ndo mwezi wa Mungu. No, no, no. Sans question. Ani muzisome, raha kamdja sante uka kweli unu ndo mwezi wa Mungu. Shahrullahi al-Muharram, ndo mwezi wa Mungu, wambwao Muharram, al-Muadham, watukuziwa, raha kamtsu sante uka kweli, bofu, unu ndo mwezi wa Mungu kweli. Kamtsuona wasatse. Unu ndo wa Mungu unu. Unu Mungu hadjinika uka unu wahe yeye. Subhanallah. Mnyezi Mungu kadjaka humba Adamu. Kadjaka umuumba ukari kun fayakunu, ukayambe Adamu nakaye. No. Ye Kur'ani Mwenyezi Mungu hamba lima lam tasjud lima khalaqtu biyadayya. Mwenyezi Mungu hamba tsiumbu he mihono yangu. Nde mihono yahahe Allah. Yo kaitsifanya na shitru. Yo kaitsufanya na mndru. Ngamtsonika mna exemple mtiti sisa, uka mndru ndo renge exemple mtiti, ili relewe, uka Mungu ze exemple zahende ze nkuu, hamba harumwa Kur'ani, walillahi al-mathalul a'la. Mungu nde ulo na exemple bole. Vavo mtru renge wana exemple watiti ili welewe, ili relewe exemple bole. Ngamtsonika exemple ka mimi, mi fundi waho, nihwambiyo ka ngamwandzo niupishiye mkate ho mhono hangu mimi ule. Wewe mnashioni. Imagine. Au mndru mme, chéri, ngamwandzo niupishiye mimi djau ule ho mhono hangu. Au mndru mshe ngawe na mndru hazi, wambiye mndru mme waho ka chéri, ishahula shinu sha leo, mi nde ushipiko ho mhono hangu. Shinu tsi nde mndru hazi, mi ngamhupishiyo, ani plaisir. Imagine, yo tsi ndrongo nyangu. Mwanadamu hama ndawe yahwambiyo ka mi ngamwandzo nihufanyiliye. Hau bo fundi, ngamwandzo ye nguo iyo nifuwe mimi. Bo fundi, ngamwandzo ye nguo yaho, ye nkandu iyo nifuwe ho mhono hangu bo fundi. Ani ça me fait plaisir, ye nkandu wapvaya waka uswali, nifuwe mimi ho mhono. Apvanu ngapvo machine, oui ngamdjoka ngapvo machine, be nitsaha mimi mhono wangu unu, nifuwe nguo yaho fundi. Imagine, hau wambiye mndru mme waho, chéri, ye nguo yaho yo ngamwandzo mimi nifuwe mimi. No, ngambe ho hula harimwa ye, no, no, ngamwandzo nifuwe mimi ho mhono hangu mimi. Hawe be, haule ba ngudjo pasi, no, no, nitsaha mimi nirepase tu nguo yaho mhono wangu. Iyo valeur exceptionnelle, mndru yahwambiyo ka ngwandzo yafanye, yeye en personne, ye mndru yaho yafanyile ho mhono waho. Wonda si wanadamu. Imagine Mwenyezi Mungu yaumbe dunia. Laisa kamithlihi shay. Utsufanana mba hindru. Utsufanana mndru. Utsi hama mndru. Yaumbe Adamu ho mhono hahe yeye. Kadjamba uka kun kaya ukaye. No. Kadjamba uka Adamu utsokaya. Tsi nde namna iyo.